tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Oh, si kamat gayam ti masabat ko na napinang. Sa dino nga iti papanam. Ay ko mapanak ijay ilay. At dangamin na patag nga si kasukita. Kasta ka di? Anya ngay dayta. Jay may papan iti maala day di asawak. Ha? Maala nga. Maala na akwarta. Nabayag nga minan a miyembro day di asawak iti may sa kooperatiba ijay ilay. Isu nga idipim musay. At damat kas, anaawat na. Naawat ti pamilya anapanawan na. Kasta ka di? Nagsaya atin nga inana. Ayun, imbag lang adda pagbayad may kadagiti utang may idipim usay day di asawa. Napanunot ko lakay. Anya nga tano i-member ko mat ni tatang ijay ko up nga aday jay ili. Ha? Ngamin, naibagan ni Nana Pinang kanyak. Adakal ka no tikas, anaawat na. Kastaya? Wala kay. Iso apang panunutak, no kasano nga i-member ko ni tatang. Itikas na, adamot maawat tayo akas, no bilang lang. Anya? Saan matkat nga idaw-dawat ko ti mapasama? Ng pampanunutak lang. Ngayon bagla ang makatulong kada tayo, no bilang lang. Nagsayatan nga ino dan tumot maawat tayo dakalagatan no bilang laang, manang. Shh! Ang mga nada makangagkan ka. Di ka kadi madanagan. Siya kunti makaamo amang i-member ka ni tatang ije ko. Ay na, agyaman ang ading ko. Awan anyaman na manang. Ay, ikarigatak sapol iti pang miyembro na. Gaputanam na makakadakkel ti kasukat dayta. Tatang, apay anak karumanan ti uyak yo. Ay na, nga raw dalakaw. Di pa namin sarangal daw. Ay, kasta ka di tatang. Ay na, pasensya kayo. Tadi kayo nasasarungkaran iti manungal daw. Makumikumak iti trabaho. Sana parikod na ita anak ko. Ay, wag gayam. Imay ka din ni Manang Sandra nang sarungkar kada kayo. Awan mat. Ururayak nga raod. Nga da umay. Uray may sakadakwada nga mawan mat. Anya? Kakapsuta ka na ka. Diyak ka baalan nga gluto iti kanak. Di nakmud malagi pa ni Manang Mao. Ay, una yan ni Manang Sandra. Awan mo't pakakumikuman na ita. Alam, di naman na mapanunot nga umay nakikitain no kumusta kayo. Alabay, anyo nita tatang? Di idan pilitin no di da kaya ti umay. Anya ka matan manang? Awan magam aramidam dito balay nyo. Anya mapa di mo man la kumusta ni tatang? Amuyo mo na nakapsutin. Di nakabaalanin tagluto iti kanin na. Kan amuyo mo at nga da sakit na. Ay na, di nakman pagsawan iti kasta si Kajon. Amumat ama kumikumak dito'y istormi. Awan agbantay no rumwarak. Iso amawatam kumamat Samay sa, basol matla ni tatang tanatangken ti ulo na idi saan amaanawang agsigarilyo. Anya? Wan, ibagatay na bidot ni tatang. Ang aman niya ka amatay nga ron. Manumat lati may sa oras, asarongkaran nyo iyayan na. Unay kan, manang? Ay napasensya kan Jun, ngam talagang awan oras ko kini tatang. Manang, adan kwarta nga usar ni tatang. May member tayo ni Tidayja Coop. Ay na, nasaya ato kastading ko. Kat, kaano ka nga rod amapan ijay ili, Tessie? Inton bigat matlaang Sana bale. Adamat ka da tayo dagiti papeles ni tatang.
Iso asaanan na masapol ang mapanak pala iti ayan na. Ay katun sige, isaganam nga ro din amin ang mabalinda sa pulan ijay koop. Itikas na, mabiit ti proseso na. Wen manang, siyak ti makam mo. Nakapsutak. Kaslan niya akong kabailan. Di kay kumamatag sa iti kasta tatang. Ay, abam, nasandra kan tisay. Itaray na kumain sa ospital. Ay, tatang! Ang dari mo adara, itingiwat nyo. Ay, mabitlang! Agayabang iti karuba, ta ipanda kayo di ospital! Awanin! Saan pa yan ang idanon ni tatang di ospital? Ang nabugsatan di anges na. Ay, yan ngayon. Talaga sigurong agpatinggalaan di tatibiyag na. Ay, kanila kay mat nga minun ti amayaw. Bayaw, Ha? Ay, nasaya tayo may kayo. Awanan ni tatang, natayin. Ni tatang, akabwis-bwisit yung una itikabsat ko. ha? Awanan ni tatang, akanayon yung imutan, kinungtan no umay di balayo. Diyak man namuno niya ti mariknayo ita. No pakaragsakan nyo ti pupusay na, wano maladingitan kayo. Bayaw, di ka kumamatag sa iti kasta. Kinapudno na, nasakit tinakam ko kada kayong agasawa. Kaputa ini si bibiyag ni tatang. Pasig ang kakasakit asaw timpang pangagyo kang kuana. Anya? Iso nga'y tatawanan ni tatang. Sabay ko mata maamiris yung amin dagiti saan anasaya at ngayon pakita yung kuana. Ay na, tatang. Apay ngaya pinanawan na kami matan. Tatang! Anya ita manang Sandra. Awanan ni tatang. Tsak maawatan no anya ti kayat asawan ita panagsangit mo. Ang sangsangit ka iti sangwanan dagiti tattao. Tapno ka di ipakitam amaladingitan ka iti ipupusay ni tatang. Idinto ta iti si bibiyag at karyak yo. Ultimo makan, yimot yung kuana. Diyo natin ko. Di ka kumamatag sa iti kasta. Ay, mabain kayo amang dagiti tattao. Ang hindi kayo mabain iti dayta, gapo ta iso ti pudno. Ugali yung daytan eh. Iso adi kayo kumakundi sangit dita. Gapo ta kas kaila drama. Anya! Ay, Sandra. Adala ko madamagag. Anya day tanana. Manungay ti kasana itad ti kuop kan ni tatang yaw. Shh! Di kay natagari nana. Ang mga nuad da makangag. Dakal na. Ay na. Jaklaim pagarup akas jay kadakil ti maitad ti kuop kan kuana. Ay, kasta ka day. Ay, kahit nga saya at nga raud. Adda maibayad yun kadagiti na utang nyo idipimusay ti amayaw. Ay, saan ang mabali na pagbayad mi ti utang dayjay nana? Ngamin, da kami kiniading ko ate si tinangimiyembro idi kini tatang iti koop. Iso adda kami ti mairanod. Nadamag ko adakil gayam agatatin na itad ti kuop anak imimbruan day ti tatang. Kat, anya ko manudakkel, awan bibiyang mo. Anya? Da kami tinangimiyembro iti day di tatang, iso asaan ka makibiyang. Saan na kami kibibiyang manang? Ngam para kanyak, numabalin la kuma, tumulong kayo amang bayad kadagiti na utang idipimusay ni tatang. Kay may sa, amumat akurang ginaurnong akwarta. Ay kat makamo kamatan Sika ti ad-adda asao idi nakamasayag day di tatang. Ita, nadamag mo lang adda na awat ni tatang? O may kagkid daw iti tulong? Anya? Pasensya kan, John. Ngam awan maitulong ko iti dayta. Ay na, kamaudyanan na. Napadakil tayo matlangan day store tayo. Uwan nga ron manang. Ay, dakkel at talaga tinaitulong di kwarta nga intad ti koop.
Di ka na tagari ading ko. Ang mga nood na makangagan ka. Di oray man, anya ko ma. Ay na, di ti lugar tayo. Datayon ti ko na financially stable. O ala, isimpam nga ro din dagiti pinorchase na. Itikas na, maayayo met dagiti umay gumatang. Gaputan na puno da ito istorta. Uwan manang. Anya, pulaos asaan anang ibingay dasandra kente si iti kwarta kada kayaw. Ay na, saan nga rod na na? Ngam, ayos lang. Ay, oo na yan dagiti kakabsat mo. Dakkel agat aday jay. Di daman lanang tad uray manula kuma. Imbagla pang nayon yumat nga ibayad ka dagiti na utang yaw. Kuma, ang mawan met. Anya nga itinangar-aramatan da. Nadyak agbidot. Isuday dyan ti inosarda ng padakaliti istorda. Kitaan nyo, kilat adi makal. Ken may sa imaduti lako da. Anya, Kanadamag ko ang nagpuunan kanu ni Bayaw Peter ti daduma. Iso apanggap namanan ti agardin. Nagpaarami da pa iti pegri. Iso masigurado pagpuunan da ngagtarakan iti baboy di daduma. ay pakawanam. Una yun da sandra kentese. Apay, di da nga tamapanunaw at akas tagbalin nga agom. Ay na, jakman amo kadakwada. Tanagtured da nang aramid iti kasjay. Ni, apay dagito ko nga kabil mo dito iigid, Tessie. Nagadumat dagito eh. Kwa manang. Inurar ko dagita. Ta saan mo na mabalin nga ilako. Anya, Expired dagitan manang. Narigat mo't no ilako. Ang mga nagsakit ti tiyan dagiti gumatang. nagsayangan, sapay nagado. Anya nga rod nga nasaysayat nga ibulungan Narigatan. Ang mga numakabasol tayo pa'y. Nagdakkel alugi dayto eh. Sapay madlaw ang mabilbilangan dagiti umay gumatang. Saan kas itisigod nga agsasaruno? Huwin nga rod amanang. Kunaklano siyak ti makadkadlaw. Uray mat gayam si ka. Ay, ala, ingkag purchase. Tapno ado ti ilakot na ang makita dagiti customer. Ne, si kamad gamti masabat ko, Bayaw Peter. Ha? Wen, nagapo ka di bangkag. Kasta ka di? Oh, kumusta nga dagiti mulam anateng? May dangarot ti parikot ko ito bayaw. Apay ngay? Kanayon kumot nga sprayan di mulak kontra itig guys. Ngam, no kaano nga umadan iti panagapit ko. Adumot tentikin ng tiggas. Panagkunak, kaslad, ado jikin ng tiggas ngam ti maapit ka. Dakkel, pan nakalugi da ito'y bayaw. Sapay nangina tinatang ita. Hanggang awan sa mo ti maapit. Anya ngay nga rod Bayaw? Talaga akas ti garden. Numaminsan, tsamba. Numaminsan, lugi. Waday swerte, waday malas. Ay, kasano dayto yan? Apay akas tumutin ti mapaspasamak. No kaano ang mabalinan nga ilang ko dagiti buryas. Kilaat matan ang maininot da amatay. Uwan nga rod amanang. Ayos lang. Ado pa'y matkwarta tayo. Gumatang tayo tuman iti sa bali baboy yun Iso ti pagbalinan tayo at akong. Anyang ado pa'y akwarta mo ti bagbagam. Manulaangan ginabati nga igam ko. Anya? Ay, nagigidan matan dayto amalas. Nabangkrap dayto istor. Gaputapulos matan nga awan umay gumatang. Ita, agraman dagiti tarakan tayo. Ininot damot na matmatay. Uwan nga rod amanang. Apay nga tan. Dayto lang. Duang asa ko tinaapit iti imulam anatang. Wan bakit? Pasensya na. Nalawang agpeso di bangkag ko ngam inigas mo ti mulak. Anya. Kanayon mo ti panag-spray. Ngam isulat ta. Ay, anya ka din dayto ang mapaspasama kada tayo. Anya nga ron nga bakit? Ikararag tayo asapay ko matay tala da ito. Saan ko man na maulit? Kasano tayo ngay? Kasla nagbiit ang naibos di kwarta ang nagpuunan tayo.
Sa dino pa'y nga iti pangalaan tayo, iti pagpuunan tayo manan. Bakit? Apay nga da kamutan dito kusina ang nakaulimat. Rabiin, ada ka pala dito Ha? Kasla na unag ti pampanunuto ma. Lakay. Mapampanunot ko. Iso siguro akas to iti mapaspasamak kada tayo. Gapo ta inaguman tayo di kwarta day di tatang. Ah, Naamiris ko apod no di imbaga ni Nana Pinang. Ama di nagbalin nga agong. day tamot la tinapan iti panunot ko bakit? Imbis ko mga itulong tayo day a kwarta. Tap na mabayadan amin nga utang tayo. Gapo iti ipupusay ni tatang. Hanggang saan? Tayo naguman tayo. Business asaan apulos ang nagklik. Anya ngay nga ron. Kat datay tinagbidot. Aklunan tayo dahito apan nakalugi tayo. Natay dagiti taraken tayo. Nabangkrut ti store. Awan nagmamaayan ti mulak. Umdas siguro day tantap na makaamiris tayo. Wan lakay. Leksyon day to'y kada tayo. Tauan niya. Mamati ka itan kanya. Sandra. Wana na. Pakawanan na ko ma. Gaputadyak pulos inkan kano dagiti pamagbagayo iti kanya. Pakawanan dak nana. Ay na, saan la siya ti pagkidawam iti pamakawan. Nilaunay John akabsat yaw. Wan nga rod nana. Ngamjak pa'y kayat timapan iti ayan na ita. Gapot ang mabainak. No naagum ka, may rubo ka. Ngam no naparabor ka, rumangay ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.